Ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hrawng bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmter si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an il cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zunthil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak kan ton ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cung kan i lawm. Vaurawng nan kan zohmi hi kan dothlennak nan ṭanpi, nan dirpi, thazaang nan pek, a sung nan khan lo, tei, tei ding bak in duhthah nan nei ve ti khin kan in zumh hna, kan in ruah hna i thazaang kan petu nan cungah hin kanmah zong kan i lawm. I tuzan Vaurawng program hi uh, zahan zong kan van chim cang i atu lio hi kan dothlennak a tlangpi in mipi lei kan kan thinlung hi uh, ṭumchuk lei kap kan panh. Kan mipi lei kan thinlung a zor tikah hin kan ralkap hna zong hi an an tha uh, an thazaang a zor ve. Cucaah biatak tein moral upgrade, moral update kan i tuah a hau. Cu kong cu uh, uh, a chim zong kan chim lai, a rel zong kan rel lai, hla zong kan sak lai. Cucun zahan ah an chim bantuk khan tulio hi khuasik van tla pah cang i kan ralkap hna hi annih hi ralram ramtang bak ah a ummi an si tikah hin hnipuan hna hi uh, uniform hi voikhat ramleng kan chuah ahcun a ṭet colh ko an ti. Le asinain uniform hi uh, atu hi uh, an har ngaingai ti kha kan theih ning a si. Cucun uh, khuasik ah hin uh, puan vurh awk hmanh hi raprai neih dawh khi an si lo i khakha atu hi zan zong kan chim cang. Thilpuan zalhpiak pah hna usih law angki lum zun khat ca ti bantuk puan babucawng zun khat ca ti bantuk te kha hlut khawh le thawh khawh zong kha rak i zuam cio te hna usih ti zong khi kan saduhthah chihmi khi si le kan caan kha sunglawi ten man nei ten hman khawh kan i zuam hna lai i kan live kha kan share piak rih cio u law kan herh peng cang ma kha kan live an kan hack piak hnu hi Vaurawng hi kan thazaang a der taktak cang le kanmah zong kan i hnek peng lo ah khan cun kan dir kan thu kho ti lo khi si ve. Cuacun share piak kha kan hau bak le kanmah zong nih hin zeihlan cem ah kan share cio a kan zohmi paohpaoh nih khan voi khat cio kha meithal zun khat puah tluk ah khan kan rel piak hna le than van thlah cio na khan a kan zohmi paohpaoh nih khat cio va kan share piak cio law cuticun neihchiah chawva in siseh star pek in siseh thazaang rak kan pe u cio ko u ti te kha van cah van sawm ta hna ka van duh hna le kan hramthawknak ah Pu Van thlacam ding ka van sawm lai cu dih cun Pu Mawi kut ah khan caan kha ka van chanh lila ṭhan te lai le cun kan caan kan hmang hna la Pu Van thlacam ding in ka van in sawm. Pathian sinah thlacam a si. Vancung khua um a lianngan Jehovah kan Pathian, tuzan tuzing caan ah kan ram nih kan tonmi ruangah maw Pathian vaurawng tlangaunak in kan hong ṭhu hna. Vaurawng ṭim vialte kan umnak cio ah nangmah nih lam na kan hruai cio caah kan i lawm. Bawipa a cheu cu khualtlawngmi kan um, a cheu Bawipa mah rian herh ah khua a sami kan um. Sihmanhseh Bawipa tuzan caan ah hika vaurawng tlang aunak ah a ṭhumi kan dihlak cungah na Thiang Thlarau in kan umpi kan telpi tiah kan nawl. Na salpa Reverend Dr. Charlie zong Bawipa kan miphun nih kan tonmi ruangah Vaurawng tlang in a aunak ah Bawipa a hmur a ka nangmah nih hmang ko tiah kan nawl. Maw Pathian Bawipa, vaurawng ṭim vialte kan thinlung na kan theih dih. Bawipa kan tuah khawhmi a um chun te, Bawipa kan miphun caah kan tuahmi te ah Bawipa nangmah nih thlaw na kan chuah i lam na kan hruai ti kan hmuh caah na cungah kan i lawm. Tuchun tuzan caan zong Bawipa kan ram kilvengtu, kan miphun kilvengtu kan ralkap nu, kan ralkap hna caah Bawipa tlang kan au ṭhan lai. Bawipa minung khuasaknak ah a herhmi angkilum, tahrolh lum le kedan, Bawipa puanvorh lum, Bawipa an caah atu hi au kan i tim. Bawipa nangmah nih kan mipi vialte hna thinlung chungah rianṭuan in hi kan ram humhimnak ding caah Bawipa nunnak pek in nangmah nih na hlanhmi hna nunnak pakhat te pek in Bawipa a kilvengtu vialte hna cungah zaangfah zawnruahnak thinlung kan neih khawh nakhnga le Bawipa chawva in nangmah nih na kan thlawchuah ciami mi bawmhnak ah kan kut kan samh cio nakhnga zapi kan thinlung cungah Thiang Thlarau nang hong cawlcang ko tiah kan sawm. Kan hram in a dongh tiang na Thiang Thlarau lamhruainak kan in herh. Na Fapa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Pu Mawi no I mute. Sorry si. Van kan i lawm. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi nan cungah kan i lawm. Caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek ṭhan i tuzaan ah Vaurawng team hna le hika Reverend Dr. Roland Nun Uk mipi nan hmaika kan rak chuak. I kan pastor pa hi A biachim ngeih a nuam i hika mipi tuzaan a rak ngaitu vialte hna mipi tampi nih an ngaih khawh nakhnga ding caah a herhmi thil tampi a kan chimh a kan ruah lai caah share rak kan tuahpiak ṭhan ko ti kha van in nawl ṭhan hna ka duh. Ram le miphun ca nunnak a pemi hna upatnak kan pek hmasa hna i. Sorry si. A ṭha ko. E, ram le miphun caah hliam tuar i pum a tlamtling ti lomi hna Harnak a tongmi hna, tiha rawlṭam in ummi hna, ralhrang ruangah inn le lo zong a nei ti lomi hna vialte ramleng a ummi nan miphun hawi hna nih thlacamnak in siseh, chawlava in siseh, kan ti khawh tawk te si khawh chungin kan in dirpi peng ko hna. A bikin vaurawng zong zan fate kan ṭhutnak a ruang bik cu ram chungah a ummi dothlennak a tuah cuahmahmi hna kan ralkap hna nih ṭhawnnak an hmuh i teinak kan hmuh i harsatnak a tongmi vialte kan mipi nih a rauh hlan ah zalonnak an hmuh khawh nakhnga ding caah ṭhahnem santlai si ve usih ti kha kan i tinhmi a si caah zan fate kan rak ṭhutnak zong hi a si. Cucaah cun tuzan ah a rak kan zohtu mipi vialte kan ralkap nusal pasal ṭha hna ral a do cuahmahmi hna khuasik a tla cang lai. Kum dang zongah nan rak zalhpiak kan rak zalhpiak tawnmi hna tlang kan rak au tawnmi kha tuzan in biatak tein kan hon au lai. Puan zun khat te maw, angkileng zun khat te maw, thil lum pakhat khat te zalhnak ding caah dollar fangkul 30 50 100 tiin siannak thinlung a neimi paoh nih le chaw le va aa relremmi paoh nih nan kut rak sam u ti kha ka van chim ṭhan ve. A si si ahcun tu zan kan program hi CNF CNA hi daithlang dai kan daithlanh sual hna maw cu hlan nakin ṭhawng chin lengmang in mipi nih kan dirhkamh hna a herh. CNF CNA hi kan miphun dothlennak ah a biapi bikmi an si. An biapi cem. Anmah hi kan ṭhawnter hrimhrim hna a hau ti kha kan tlangtar kan i tinhmi si. Cu he pehtlai in tuzan ah hika kan pastor pa nih bia a kan ruah hmasa lai. Cu hnu ah cun biahalnak zong siseh theih kauhnak ca le nihin ni i Israel le Hamas update raldohnak kong update vawleicung ralpi pathumnak a tho lai maw ti bantuk tete zong hi kan i hal pah lai kan i ruah pah lai. Zeicah kan ti si ahcun nifatin te vawleicung ah thil a cangmi hi mi tampi nih thei hmanh ulaw a thei lomi kan um caah cucu update te zong a kan pek pah lai. Atu cu biachim dingin kan pastor pa kan van sawm lai i amah kut chungah caan kan van pek. Pastor pa nangmah caan siseh law. Siseh, Mawi na van chimmi vialte kan lawm. Rei hlan bik ah Vaurawng nan cungah lunglawmhnak bia van chim ka duh. Hiti van chim tikah hin i fok ah mi nih an ruah men hnga a si lo. Nihin ni tiang Vaurawng nih Australia lei cu zingka kan nih lei zan caan Delhi lei zei zingka he tiah hlasa he rian an ṭuanmi vialte hi a tam leng luang nan tuah khawhmi hi seiku ka hei zin tawn le hei tuah ning law ka ti le ka tuah khawh lai ka zum lo. Cucaah cun minung kan rak i dannak khakha langhnak a si. Nan tuah khawhmi vialte cungah vaurawng kan i lawm. Hi pin lei ah zeitluk tiang dah nan tuah khawh la ti ka thei lo sinain miphun ram dawtnak ding caah nan tuah khawhmi vialte zong kan i lawm ti kha van chim ka duh. Hiti van chim tikah hin vaurawng hi mipi nih tangka kan pek ruangah an tuah tiah an ruah men hnga a simi lo ngai nain nanmah tuah ruangah mipi nih tangka kan thawhmi a si ti zong kha keimah pumpak i kai fian ding a si. Cucaah cun ka van in thangṭhat hna tikah hin midang ka sawimi hna ka si lo. Sinain Pu Mawi he ka hin Hluanku pa Pu Bawi, Dr. Bawi, cun U Van, U Thawng, cun Cungte um lo, cun Pu Alex nan dihlak cungah miphun aiawh in kan i lawm ti khi miphun aiawh in chim khawhnak nei ning le cu ka va chim hnga sinain keimah pumpak tu in nan cungah kan i lawm i ram biak biak sungsung nihin ni tiang ah lungdong lo tein nan kan telpi mi cungah le hla nan kan sak piak mi cung zongah kan i lawm timi te kha hmasa bik ah van chim ka duhmi a si. Le atu kan chim lengmang bantukin minung rian kan ṭuannak kan nunnak ah hin ahohmanh hi kum 100 a tlin hnu ah nupa chung in a chuakmi kan um lo. Thlakua tam bik thlahra um dih hnu a chuakmi kan si. Ahohmanh hi kum 100 in a ṭhangmi kan um lo. Kum khat in a ṭhangmi lawng te thlahra in a ṭhangmi lawng te kan si. Cu tikah minung vialte hi kan ṭhannak, kan cawlcanghnak, kan tuahmi thil kip ah in ca kan cawng, mi nih ruahnak an kan chimh, cun mi nih thil tampi an kan hmuhsak i kan nunnak kan khua, kan peng, kan pan, kan tlang ah kan tonmi thil tampi a um. Asinain kha an kan chimh tawnmi kan cawn tawnmi hin caan tampi cu nunnak ah thil kha a hmuhsak tawn lo. Le kan nunnak ah nifatin te kan hmuh tonmi zingka kan tho i uico nih a kan boh, lo kan kal i kan ke kan i sui kan ketin a tlong, lo kan thlo i fikfa nih a kan seh, zanlei ah kan lawi i kan khua a sik, rawl ei awk kan nei lo timi bantuk hmuhtonmi experience timi kan hmuhtonmi nih hin minunnak minung nunnak hi tam bik a sersiam tawn ti hi ahohmanh nih kan el khawh lomi a si. Nihin ni ah ram pumpi ral kan van do. CNF zong kum 30 van an um cang i an experience a tampi. CDF an hong um i experience kum hnih leng kan hong nei cang. Chin CDF supporter pawl ramleng a tampi kan hong um i experience kan nei. Chinland Club zong an hong um i experience kan nei. Kha vialte kha kan nunnak ah kan hmuhtonmi, kan hngalhmi, kan theihmi lawng te a hong si tikah Cucu minung vialte nih rual tein kan tonmi a si. Mihrut zong nih an ton, homeless zong nih an ton, sifak zong nih an ton, mirum zong nih an ton. Sinain cuka kan ton dihmi ai khatmi dihmun ai dangmi tu cu cu an tonmi hmun in zeitindah hmailei ah an kal timi kha minung tampi kan i dan tawnnak a si. Tuzaan ni ni ah experience kan tonmi vialte cungah kan ralkap hna CDF zeitindah khua an ruah? Kan ralkap hna CNA zeitindah khua an ruah? Ramleng supporter zeitindah khua an ruah? A au lengmang mi pastor te kanmah pawl zeitindah khua kan ruah? Mipi nih zeitindah khua kan ruah? Kum hnih chungah hin khuaruat setset in thil hi kan tuah maw ti kha ruah a hau. A cheukhat cu khua ruat loin ah CDF ka rem hna lo ti phun i mak ai tim mi tampi kan um. CDF ka rem hna lo ti mak tampi i mak ai ti mi tangka thawh mi tampi kan um. Cucu a ngakchia mi, a no mi, cun ram dawtnak ca hmaikal ah biatak in ai tim lomi hna ruahnak a si. Cucaah cun atu kan tonmi vialte hi aho cio paoh ruah i hmailei kan kalnak ding caah zei thil ṭha dah a chuahpi lai i hi experience hi non ṭha ar ek bantuk caw ek bantuk kan dum caah non ṭha zeitindah kan hman lai hmailei kan kal lai ti hi kan ruah caan a cu ko lo maw ti kha van chim ka duhmi cu a si. Cucaah cun atu ah tampi zong kan i ruah lengmang hna. Mipi tampi lungthin a zor, thawhbur tampi a zor, Chinland Club pek si ah, CDF pek a si ah, zornak tampi kan hmuh. Culawng si loin kanmah pumpak cio community rianṭuannak zong ah, ramral dohnak zong ah lungthin tampi a zor. Sihmanhsehlaw cucu a phung a si ko. Asinain tulio caan ah biapi bikmi cu Min Aung Hlaing zeitluk in dah a ṭhawn, ralkap nih zeitluk in dah kan inn a kan khangh, ralkap nih minung zeidah kan thah timi nak nak biapi deuhmi cu kan ton ciami kha lak in kan dum kan lo caah zeitluk in dah non ṭha kan hman lai i cu non nih cun kanmah dum ca lawng si lo a ṭhat hnu ahcun kan khuapi kan pengtlang dum tiangin a ṭhatpi lai timi ruahnak kha kan ngeih khawh i kan ruah khawh si ahcun khakha kan miphun nih atu lio ahcun a herhmi a si. Kan nih te hna hi kan chim sawsawh le si khi pumpak in kei te hna selaw zei tuah khawhmi kan nei lo. Asinain caan tampi hi Bible ning tein kan hngalh lo ahcun kan ruat kho lo. Kan ruah lo ahcun kan zum kho lo. Cucaah cun Laimi tampi hi kan hngalhmi hi a bi tuk. Hngalhnak tampi a nei kho ding kan si caah kan hngalhmi hi a bi tuk tikah cu a bimi chungte khuaruah ahcun a tlawm tuk. Thantlang i ummi pa nih Thantlang khua kong lawng a ruah ahcun a bi tuk. Thantlang ah a kau deuhmi a let hra a kaumi Rengkun a um ti kha a ruah khawh lo ahcun a bi tukmi cu si. Cucaah Vaurawng nih nan tuahmi ṭha tuk, mi tampi nan kan sawm, thiamsang tampi nan sawm hna, ruahnak tampi nan kan sawm i kan chim tikah hin kan fim ruangah si loin kan theihhngalhmi tlawmte a theihngalh kho lomi kan va pek ve hna ka si caah theihhngalhnak tam deuhdeuh kan neih paohpaoh si ahcun kan khuaruah ning hi a kau deuh ko. Cucaah cun atu ah Vaurawng sung zong kan i lawm i hmailei zongah nai zongah lungmili phosa ka to i ka chim cang hna. Hi bantuk theihhngalhnak, fiannak, thil sining taktak ruahnak hi tam deuh deuh kan theih a hau. Cu pinah kan kan tonmi thil cungin tu cawn viar kan hau. Ahohmanh ruahnak pek kan hau ti lo. Keimah zong ruahnak pek ka hau lo. CDF zong ruahnak pek kan hau lo. CNF zong ruahnak pek kan hau lo. Vaurawng zong ruahnak pek kan hau la ti ka ruat lo. Kan tonmi thil cungin non ṭha ma kan ser la asi lo si le cu non cu vawlei dah kan phum na ti kha kan ruah a hau. Non ṭha kan ser si ahcun kan thlaici kan dum lo, kan miphun, kan innchungkhar, kan pengtlang a karh la. Cutu cu Kawl pawl nih an chimmi kha zei si kha Ka bia ka palh ahcun van ka siam te Pu Van hna nih mati tu caw tu ah ti tu phaw sa timi khi a zeidang van a ṭhami sui ai pomi an si lo. Hmuhtonmi cungah a fimmi nih cun cu hmuhtonnak an hman i sui ah an chuah khawh. Sihmanhsehlaw zei ah a rel lomi minung sawh cu hela ala nan kal in au sawsawh i a donghnak ah thil zeihmanh ai chuah lo. Cucaah Kawl pawl bia cha cun kan experience hi kan hngalh i kan zumh i kan pom si si ahcun kan caah Kawl holh i mati tu phawsa a thei lomi nih an kaltakmi kha a theimi caah cun pawkhimnak teinak ah a chuak ko lai ti te kha biahmaiṭhi ah pawi nan do in ka van chim le biahalnak tu a sau ka chim te la tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Lawm tuk. Pastor pa. Pastor pa. Ah, tuzan hi mipi zong nih na biangeih hi an i ngaih ngaimi, an duh taktakmi a si. Cu vial na van kan chimmi hmanh cu tampi kan miphun dothlennak caah a van biathuk tampi na van kan chimh i atu i na hon chimmi he pehpar in hika vaurawng hmun i kan pa le sianginn lei ah a cawng i ṭha tein fimthiamnak a neimi hna nih bia nan kan ruahmi zan fate bia nan kan ruahmi hi zapi kan caah cun sianginn a kai ve lomi fimthiamnak a nei ve lomi caah cun vaurawng i zan fate ṭhut hi sianginn kai pakhat bantuk a rak si ve hrim ko lai ti hi ka ruat i kan hlawk tuk a thei lomi pawl ca tampi nan theihmi chaw le va dih in har le fe te nan cawnmi kha nan ruahnak le nan hmuhmi nan idea kha nan kan chim viar i kan miphun ning in hihi kan hlawk taktak. Cucaah cun vaurawng zong hi rak ṭhu lengmang u, keimah bantuk cathiam lo lebang nih tlolh tlolh ding si lo tinak si. E ṭhut peng hi a hau, a hlawk taktak. Siseh, tuzan hi bia tam deuh pin kan hal lai i anih hi biahal le bialeh a ngaih a nuam i a ṭha i hla fung khat tein kan van ngai ta lai i ṭha i kan van sawm lai hlasa dingin. Pu Mawi ka lawm tuk. Bawipa thawngin kan nung kan cawl, Bawipa thawngin damnak kan hmu timi hla si lai. Bawipa thawngin kan nung kan cawl, Bawipa thawngin damnak kan hmu. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein nifa ni thar chungah a kan hruai, a ṭhatnak muidawh kan hmuhter. Hallelujah, hallelujah, amen. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ram sunglawimi hong khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si e. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna e. Hallelujah, hallelujah, amen. Inn ṭha lo ṭha ngei hlah hmanh si, Bawipa Jesuh kan ngei ahcun kan herh baumi vialte Bawipa nih a theih. Hi thil pakhat te lawng ka hngalh, Bawipa cu kan lei ah a ṭang. Kan chambau lai lo hawi ṭha bik kan ngei. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawimi khong khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si e. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam. Jesuh kan ngei ahcun kan herh baumi vialte Bawipa nih a thei. Hi thil pakhat te lawng ka hngalh, Bawipa cu kan lei ah a ṭang. Kan chambau lai lo hawi ṭha bik kan nei. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawimi khon khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si e. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna e. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawimi khon khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si e. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna e. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Ka lawm tuk. Kan i lawm tuk. Thai ah tu lio hi a dam cem mi nang na si. Na van na van thut tan po as nang nang van fial fial kan hau kan hau. Yang yang hi hi apa biak ku zong phone phone le van in fial pa lang mang kan hau kan i lawm taktak. Asia cu ni kan sia Charlie kha biahalnak ah kan van kal colh lai i Nikum Dr. Bawi nikum atu tiki angkileng le puan ti bantuk thillum zalhnak ding ca tlang kan au ah khan zeizat dah kan rak hmuh chuah in an rak phurh mi hna kha si. Ka van in hal ta lai. Kha vei ah khan anmah kut cung bak ah khan kan va kan India tangka in si le ting 20 le ting sarih a chim zong kha a rel zong ka rak palh viar le Kucing cung kut pakah anmah CNF camp e pakah khan kan va phurh hna le kha kei kanmah zong kan i lunghmuih taktak kha cu a tang ka tompi bak khin bek khat bak khi si mu rupees bak khin bek bek khat bi bak rit ngang khin kan i put ve bak cu kan rak pek hna le hi vei biakku le yang zong hi an rak um le kan ti khan kan ni rak te vau rong min te khan kan rak phurh hna le ka kha cu lung a hmui bak si le tingkul ting sarih hrawng hra rak si le mah kha lio dang ka khen khan cun dollar thong sawm ni hrawng rak si rua ka ti kha kha kai kai pa sual kho men le cu rak si le kha kha tukum zong hi hei si ko salo cu hi kan ralkap hna thilpuan zalhnak ah hin zun khat cio tal hi cu 50 hrawnghrang ti kho deuh zakhat hrawnghrang cu pe kho cio hna u si law hi tluk in miphun ram caah har an tuar i khuasik an tuar i hi te cu kan rian si ve ko ti te kha van chim van chim ta ka van duh ko kha cu bel cu cu tawk si. Si nikum ah dolan thong 40 hrawng hei te ko si law. Tam taktak tam tam taktak khan nan rak phurh ko hna. Pu Van he nan rak tlun ah khan a phaisa ten rak phur usih nan rak ti le nan rak phorh le kha kha Pu Zing nih them i nan va kal lio ah khan nan i pe kho zapi state cung bak ah mu nan rak cohlan le ropui ngai ngai kan rak i lawm cio le tukum zong hi a si khawh chung in mipi rak kan zohtu a herh a si ahcun tu zerh lawng kan au lai lo hnipuan thillum hi a biapi tuk a caan bak si a caan bak a si caah a dang hmun dang tete zong kawl hawlnak te zong cu rak um ko lai nain atu bantuk in hmun khat pi a bu pin tampi in zapi huap pin a van luh khawhnak ding caah hin vaurawng i tlang kan aumi hi a ṭha ko. A ṭha. Hi zahan zan zong ah ṭha tein pumon kha kan hal zeidah tu lio dirhmun kan ti tikah nikum bantuk i atu bantuk i thillum angkilum le puanlum puan a phawt bak an don rak phawt hna cu an rak i lawm tuk an rak i lawm tuk le cucaah tukum zong hi a herh taktak khuasik a tla cang lai caah a tlak pah cuahmah caah a herh taktak caah a herh cun zerh hnih zong kan au ko lai zerh thum zong kan au ko lai chuah hrimhrim kan hau chuah hrimhrim kan hau thillum kum khat i voi khat tal thillum kan zalh piak hna lo ahcun zeicun dah kum khat ca i kan rak zalhmi lawng cu kum hnih kum thum cu zeitin dah an hman khawh lai an, an, an i nguh daih lai cucaah cun thillum cu kum khat voi khat tal cu zalh piak bak an hauh caah khan rak kan zohtu mipi nan thazaang rak chuah rih ko ti kha kan van in sawm ṭhan ko hna. Asiah cun sia Charlie biahal ka van in duhmi te cu experience kan ni kum i na rak tlun lio ah khan na rak tlun ka ah khan thil sining na rak chimmi kha kaa chingchiahmi a ummi cu CDF lei kam zong kha na rak tlawn hna CNF lei zong kha na rak tlawn hna tikah fak ngai in CNF CNA hi kan dirkamh hna awk si ko ti kha na rak chim na rak chim an biapi ti kha nangmah hmurka hrim zong in na rak chim le kha le atu lakkar i CDF lei kong cu tuzan ah kan chim duhmi si lo caah CNF CNA tu kha kan focus mi si caah khan CNF CNA rianṭuannak kha na tlun le atu lakkar i an cawlcanghnak vialte hi atu lio i theih dih si ko caah nan nih upa nan si CBC USA le bang cu a chung thil zong a thei dihtu nan si caah hin kha le atu lakkar i an cawlcanghnak ah hin zei bantuk in dah na hmuh ning a si a ṭha ko an dirhmun lei in na hmuh maw zei bantuk in dah na hmuh ning si kha na tlun le tu lakkar i ah khan na khurkhuruahnak hi teh na hmuh hna ning hi nangmah ah teh dannak a um maw timi te kha CNF CNA cungah na thinlung put zeidah a lawh peng ti kha ka van in hal hmasa. Tampi kai lawm tlawmpal kan nih lei he tlangrai cu um pah ko kan um le van kan thei thiam law thil hi a ṭha a ṭhalo tiah keimah nih ka ti tikah cu nih cun caan tampi cu keimah pumpak ka tonmi ka va hmuhmi chungin nga hi ca ṭha hi ca ṭha lo timi kha a um kho. Cu keimah pumpak ka ruahmi cu midang caah a ṭha ka timi kha a ṭhalo ah a um kho. A ṭhalo ka timi kha ṭhami um kho. Khakha tlawmpal te hmailei ah fianter ka van in duh hna. Cu kan hin hi ti bia kan chim tikah CBCUSA hruaitu kan si. Atu bantuk tete in san kan tlaih lo nan hei kan sawm ca kan chimmi si tikah hin kan chimmi ruangah hin rampi pumpi hi a fim bik kan si lo sinain kai cu tuan te ka chim bantuk ka si. Ruah awk, tuak awk, tahchunh awk, cun van fonh awk, van ruahṭi awk ah hin tuzaan caan zong bia ka ruah piak law ti kha ngaitu vialte minung 700 rian an kan ngaih caah van chim ka duhmi cu si. Caan tampi Laimi hi bia kan chim bia kan chim tikah keimah zong ka palh caan tampi ummi cu thil thil fa nawn te kan van theihmi a dik tuk ah kan ruah le fak tuk in kan van phomh tikah cun a dik ngai ruang kan rak ti a dik lomi thil tampi a um. A dik lo kan ti tikah kan chimmi kan li a si lo. Khi vawlei a si caah environment timi pawngkam can ning cun social life timi cu mibu hna in khuasak ning cu cun belief and faith timi an zum ning an kal ning kha thil tampi um tikah cu zawn ah cun pulpit cung in siseh fak tuk in kan chim caan tikah hin kan palhmi thil tampi zong a um kho ti zong kha van chim ta ka duhmi a si. Le kei cu na kum i Pu Mawi na van kalmi ka tuan te ka chimmi ka si. A chimtu kan thiam lo caah phundang mi nih an kan ruah. Ni ni caan ah hin ram pumpi ral kan doh tikah hin CDF hi an herh lo kan ti lo. An herhnak thil ṭha tampi um ko. An tuahmi thil ṭha tampi a um. Cun hman khawh dingmi thil, bochan dingmi mi minung, cun nunnak ah thil tampi a tuah minung tam tuk an um. CNF chung zongah cu lila an si i CNF chung lila zongah bochan awk tiah ruahmi bochan awk lawng a tlak lomi pumpak in mu pumpak ummi thil tampi an um ve ko. Tahchunhnak a van chim la. American ralkap hi minung a tingting nan si. Afghanistan ral ah an kal i voikhat hna cu ralbawipa a min cu ka chim la lo khi public si caah te. Ral an tu i ralbawipa si lo khi voi khi an ralkap chung hruaitu pakhat a tlau tak hna i Al Qaeda nih an ka tlaih a ti. Amah chan an kal i ralkap tampi an thi. An rak tlai lo. Al Qaeda a va lut le nuam tak va um. A hong tlung US ah tutazan cuai tuan kupa na theih men la pathiang ka si. Kha kha pa kha group kha a rak hawlpi hna le minung nunnak a liampi a liampi mi na nu le pa mitthli a tla. Cu dirhmun kan phak tikah cu dirhmun a simi ralkap cu bawmh awk an tlak lo ti American mipi an zai bal lo. American ralkap caah tax budget a billion billion an suai piak chanchan ko hna. Cucaah cun a CNA kan ti tikah hin hi ral do hlan te hna a hlan tampi ahcun tuan ka chim cang ka nolh ṭhan ko la. Kei hna cu kanmah kan santlai lo le CNF a huah bik tuk ai tel cu. Kan in kan khua cu ka lung a fak cu. Tuan ka chim kho sinain cucu self interest keimah pumpak nih ka duhmi cu si. Keimah pumpak he min awk lai sining la cu ka thuat len hna nga. Sinain miphun zawn ruah ahcun khakha self interest kha hnu le chi hau i mipu mipi ca priority timi mipi ca khua kan ruahmi kha a hmai lei ah chiah a hau zungzal mi si ti kha van chim ka duh. Cucaah cun CNF hi kum 30 an ṭuan cang. Zeihmanh an si lo tiah tampi kan ti hna. A hmaan te, an si khe lo te. An paw vei ah a rian ṭuantu hna san a tlai lomi zong ruangah siseh, cun anmah a minung an fit lo ruangah siseh, thil tampi um kho. Sinain nihin ni caan ah Lairam nih Min Aung Hlaing kan dohnak ah kan tei lai i kan thah lai timi hi kei cu ka interest lo. A dangdang nih an van doh ve lai kan tei lai ti hi ka interest mi si. Kan tei lai kan thah khawh lo zongah Lairam hi Min Aung Hlaing nih a kan ṭihnak le an kan bochannak le an kan bia an kan ruah duhnak le vei ah peace table te hna biachim ngam ding tiangin biachim herh ve ti tiangin a kan cohlannak ding caah hin through CNF timi hi sorry CNA timi hi CNA CNF hi kei nih cu ka bochan cem hna. Ka palh kho men, ka ruahnak na phan lo kho men, a si lem lo nan ti kho men. Cucaah cu atu ka chim cha cun CNF hi kei cu pumpak in nai zong ka chim khawh ka uar bal hna lo. Eh Pu Zing Cung ha ka peng a si le a fim tuk le an ti le an uar. Kei cu ka uar lo. Pu Thla Hei hi a za tuk le Pu Solomon Pu Mon zong cu bia chim peng, Pu Thet nih bia chim peng. CNF i ka uarnak ka ṭanhnak hi Thla Hei Zing Cung Solomon Thet ni te pawl rong ka ṭanh bal lo. Anmah cu thaizing ah thi hna seh law biatung thar an thleng ko lai poi lo cu. An policy Laimi aiawh in Chin aiawh in Chin ram caah Chin mi caah midang he miphun dang he ramdang he bia kan i chawn lai tiah an kalpimi lungput ti an policy ka uar bikmi cu a si. An va kalpi tikah pengtlang pakhat an kalpi tiah mi an ti hna lai ka cu um bik ko ka cu next kan dah a si. Cucaah cun nihin ni tiang ah hi kum khat chung kan tonmi CNF nih ral an dohmi, CDF nih ral an dohmi kong ah ahohmanh hi na deng deuh na ṭhawng deuh khi pu awk a ṭha lo. Asinain kum 30 chung an kalmi experience, an rak santlaih lonak vialte le an tlamtlin lonak vialte le pumpak nih an zi a chuak sualmi vialte kha van zoh ṭhan i van cawn i van kal ahcun cunak ṭha cu zeihmanh um ti ti ka ruat ko. Le nangmah bak hnga pu van hme kum hnih chung i nungak a nei balmi maw zumh awk a tlak deuh hnga kum 30 nungak a nei balmi hei te ko si. Hiti ka ti tikah aw midang ka sawimi hna ka si lo. Minung nunnak ah hi fimthiamnak ah ruahnak ah khuasaknak ah lo tuahnak ah khuasaknak le chungkhar khuatlangnak ah kum saupi experience a neimi hna an tuahtomi hi an palhnak zawn zawn ah experience i lak i i rem ṭhan ah hin thil tampi suak ding keimah ka ruahmi cu si. Cucaah CNF nih CNF hi CNF CNF an biapi cem kan ti tikah CDF kha an biapi lo tinak si lo, an biapi tuk ve ko. Asinain cu CNF CNA cu atu lio Lairam Lai miphun Chinram Chin miphun kan dirhmun ah i bochan awk an tlak bik ko ti ka ruah peng ko. Cuti ka ruah ruang zong ah khin a ruat lomi nih zeitin va ti zong a poi ah ka chia lo. A poi ti tikah ka cohlan ve ko hna. Keimah ka ruah ning si. Ka ruah khawh lomi pumawi, ka phak khawh lomi le ka pom khawh lomi cu a ti awk bak ṭha ve lo cu. Cucaah cun hi CNF kan kalnak ding caah Chinpi luatnak kan kalnak ding caah hin CNF hi Min Aung Hlaing teitu ralkap an si lai tiah zeitik hmanh kei cu ka ruat bal lo. Ral kan thawk ah ka ruat bal lo. Tayin ta chia ko nen tuk lo kan te lai ti kan theih viar. Sanain Chin ram caah the best possibility, the best option, the best way timi cu a ṭha bikmi vei ah tei khawhnak ding caah a lam a um bikmi cun miphun caah duh a nung bikmi a tuah khotu hi CNF, CNA timi institution an si ti ka ruahmi cu a si. Zeicaah an policy tampi ummi lakah Chin timi le Lai miphun aiawh in an kalpi ngammi hi zapi zara caah an kalpi khawhmi hi zapi zara caah hohmanh nih tluk awk an ṭha lo. Cucaah cun kei cu atu ni hin ka dirhmun sa ko hi pinlei zong ka dirhmun sa ko lai. Phundang in khi thil va tong seh phundang siseh hiti CNF CNF hi a ṭanhmi a dirpimi le a uar tukmi ka ruat hlah u. Zingcung te pawl, Pu Thlai te pawl a uar tukmi zong ka ruat hlah u. CNA CNF ka uarnak hna cu miphun huap in an kalpimi lungput cungah kha lungput le policy kha ka ṭanh ka uar ca kei ka dirpimi si caah cuka zawn ah cun kan chim sa cun ziah kan ton cio ko ṭung. Tutan i kum hnih kan dohnak ah CNF lawng na palh lo, CDF zong na palh ko ṭung, CDF lawng na palh lo, ramleng ummi pastor tampi kan i palh ko ṭung, pastor lawng kan i palh lo, ramleng ummi supporter tampi kan i palh ko ṭung, ai palhmi tampi kan um. Kan i palhnak cu kan duh fam lo, sihmanhsehlaw Mirang nih an chim bang tiva cu a hnulei zeitik hmanh ah a kir bal lo. Ti kir an timi khi ka thei bal lo le a kir ah sau a kir hnga dak puvan nih ka chim te seh law sau a kir hlei la lo. A luannak a luan ṭhan zungzal ko. Kan hnulei kong hi philh u sih. Kan hmailei kalnak ding tu ah fakpi in hi CNF CNA tru hin luang ko u sih. Kan i palh zongah, kan santlaih lo zongah, kan tei lo zongah kan miphun caah a chia bikmi chungin a ṭha deuhmi a chuah khotu an si ti ka zumhmi cu si. Cu ka zumhnak cu kai palh kho, kai palh sual si le sorry a si, khakha mi pumpak zong ka chim duh si lo timi te kha van chim ka duh caah an biapitnak a ruang cu a minung ruangah le a zeidang ruangah si lo. An policy miphun huap in khua an ruahmi lungput hi ziah mino vialte nih kan duhmi si ko ṭung timi te kha van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Hmm. Fiang tuk, a ṭha tuk. Le atu i na hon chimmi zawn te kha mi tampi CNF kan dirkamh kan ti tikah mi cheukhat kha pumpak minung leader uar ruangah maw hawikom si ruangah maw chungkhat si ruangah maw ti bantuk phun i hruaitu pumpak minung uar ruang zongah CNF CNA thideng i a ṭanhmi zong kha um khawh a si taktak. CNF policy kha zei set dah si ti theng i fiang lo in maw a minung ṭanh ruangah khan CNF CNA a dirkamhmi zong hi kan um kho taktakmi kha a si tu nih hon chimmi kha. I le atu i CNF nih policy a neihmi ṭha tein nihin ni tiang CNF CNA kan dirkamhnak a ruang bik cu minung ah khan si loin atu na hon ti na cha khan sual tuah US ralkap pa sual tuah ruangah US mipi nih US military ralkap kha bawm lo an um hlei lo. Pumpak minung ṭhat lo ruangah cun pumpak minung ṭhat ruang zongah khan a va si hlei lo le a bu in an policy miphun le ram ca an dirnak tu kha upatnak an pekmi kha si an rian tu kha an dirkamhmi kha cio kha si. Tu na hon chimmi cu a ṭha taktak mi tampi caah van i fian ding ah a biapi ngaingai mi kha a si. CNF CNA kan ti lengmang mi hi minung ah i hngat bak ding si lo. Policy ah kan i hngat i zeicun minung cu thaizing kip tu zong a hruaitu cu an i thleng kho cu election a um lengmang cu an i thleng lengmang kho cu chairman zong an i thleng kho secretary zong an i thleng kho cu hlan ah a tuan balmi zong anmah hlan ah a rak ṭuanmi zong an rak um cang cu an i thleng lengmang caah khan a minung ah i hngat loin policy tu kan i hngat khawh ah khan cun atu na thin na chan kan zaang dam ngai ko lai. CNF CNA kan dirkamhnak ah khan ti kha a hon lang ngaimi kha si. Kha bia lei van kal rih ko usih. Update tuah dingmi kha van kan pe lengmang u law atu ka van in hal rih ko lai keimah nih pakhat. Chinland Council dirhnak kongah atu ah za a za kan tling lo an ti asinain percentage hnung i an tuak tikah cun 85 asilole 19 hrawnghrang cu kan tlamtling ko tiah an til nihin ni tiang ah cun thatho ngai in kan kal ko lai tiah an ti. I a kal duh ve lomi aa fonh duh ve lomi kha cu caan ṭha tu kan serpiak hna lai le lam tu kan onhpiak hna lai i a hnu ah van i fonh ko hna seh ti kha an bia kan pu le le kan pa le le rian ṭuanvo neitu hna nih an bia kha hika hmunhma kan kawmhnak hna in kan theihmi kha a si tawn. Nangmah na hmuh ning ah teh i nihin ni ah zapi sinah aa fonh khawh lomi hi kaltak ding an si ko tiah maw na ruah a si lo si le kaltak awkah miphun lungrualnak kan ti caah kan hngah hna awk rih dah a si ti bantuk phun in atu Chinland Council a kal cuahmah mi kong ah hin zeitindah na hmuh ning si ve ti te kha ka van in hal ṭhan ta rih. Ngawi tampi kai lawm tu na van ka chimh cha khan tuan ka van chimmi comment na van tuahmi chung zongah khan chim ka duhmi kha nangmah nih comment na tuah le a tlam a tling deuh rua ti ka ruah le ka caah khan atu bantuk tiang in a vaurawng nih miphun caah hmunka pikin ruahnak siseh thil ṭha tampi nan chimmi hi kan van i lawm la. A chel ah hin cun host nan si caah hin bia kan mi nan hal le vaurawng bantuk kha ti um si la in sawm ve hna si la ṭhua cio law kei ti ka sia nan herh ngai cu a zei kan tuah kho lo le thil tampi ka va si le tuah khawhnak platform hna a va um te seh law tahchunhnak ah Chinland Post te hna Lungmuli Post te hna nih khin in sawm cio hna seh chim cio law ruahnak ṭha si timi kha ka hmaisa van chim ka duhmi si. Tunai kan chim bantukin atu tahchunhnak ah kei hi hi government kong dang dang kong cu politics hi cu ka interest ngai asinain hawi tuk in ka thiam lo khua dong ka ruat kho lo. American kong tu hi cu American politic Democratic le Republican hei ti hrawng hna cu American a ngammi hi cu khoika poah bia ka ngamh hna le aho lei ka ṭang ka ti lo ka theih ngai nain atu bantuk i Laitlang hei Kawlram hei ti bantuk atu i Middle East hei ti bantuk hrawng hrang i politics cu khi numhei nu an chim i Bawipa an thlacam cami a tam tuk le a chim zia ka thiam lo a tom tolok in ka van chia le nangmah rak phi sin te ko ti bantuk khin a tom tolok khin a um le a phi si ne a har taktak khi si la phi sin ning dan ka thiam ve lo sanain hi ni lo van dok ni do van dok ti khi cu kan hei to cio la hei chim ven ti ah kan hei chim ka si le expert zong ka si lo Chinland Council kong ah sihmanhsehlaw nihin ni ah tu CNF nih Chinland Council an tuah mi kong ah hin duhlonak tete zong online ah kan van hmuh a ṭha ko kei duhlonak an hmuhmi kha fak tuk zong ka ruat lo a ṭha kha bantuk duhlonak an hmuhmi nih khan Chinland Council a thawktu WCC timi si kha working zei si kha kha working committee te kan te ko ning a tawinak in ka ka ngai thiam law khan ni khan an zoh lai a a si tak hi te hi pawl nih an duh lo hi pawl nih tel lo ti kha an va ṭuan ko lai cucu thil kal ning peng a si ko Khrihfabu kan dir zongah a tlawm bu tam nih kan dir le ai tel duh lomi kha he ti a si ko. Ram dir zong a si ko, American zong ram dir ka state pahnih thum an si ko. An ti lengmang le state sawma le pakhat an vai chuah ko. A khoi ka po si viar ko. Mi zapi te lungtling le zakhat ah 99 nih miphun kip nih lungtling tein an dirhmi ram timi hi pamawi vawlei cungah nan thei kho hnga ma nan theih pakhat te ka chim u a um bak lo sanain majority timi tam do nih an dir an kalpi mi ram hi vawlei cung a ṭha lomi ram um bal lo Tuluk man khi communist an sinain communist system nih influence an tuah khawh ve hna le an kal le ni ni ah an system ah cun democracy si lo nain vawlei cung ah cun the world second largest economic a neitu si ko cu Vawlei cung ah ngan bik cem changtu sipuazi vei Kawlram ti hna tlaitu an si ko cu. An system a ṭhat ṭhat lo ka ti lo. Mi tam deuh duhnak an kal paoh paoh si ah khan cun thil kha kal lengmang ko. Cucaah cun Chinland Council nih an tuahmi hi an constitution te hna, charter an tuahmi te hna, kal ding an tuahmi te hna kong ah hin kei cu thlaknak nawl ka nei lo, kai thlak kho lo, ka thiam lo, expert ka si lo. Asinain tahchunhnak ah kha an charter le constitution ah hiti hiti bantuk te um timi ruang tlang khat ruang i kan duh lo an timi kha atu lio caan ah phung si lo. Lut u, rem u, tuah u, chawn u, bia u. Atu tampi pakhat cu atu i vawlei cungah America zong atu ah zeithla minority kong ah a chuak ti si ahcun mi der deuh nih le mi tlawm deuh nih khan Right kan nei lo tiah kan van chuahpi tikah khan kan duhmi thil kha mi tam deuh nih kan hnatlak ti hna ti kha fak tuk in kan kalpi sual lengmang. Cucu Black Lives Matter timi American minak pawl ral dohnak ah Mirang he rual timhnak ding an i palh lengmang mi cu si. Minority a tlawm deuh nih kan duhmi kha an tuah awk bak a si timi fak tuk kan ti tikah a tam deuh nih a ṭha rua tiin ruat ai su tikah ai tuah kho tawn lo. Cucu Aung San Suu Kyi zong nih a chim pah lengmang mi si. Cucaah cun kanmah Laimi chung zong ah hin atu lio caan ah CNF nih an van hruai Chinland Council an dil i Chinland Council Work Committee nih an rak suaimi kha kal phat ko hme u si. Bia ka van chim la ka bia phun dang ruat hna dak maw. Chinland Council nih tlang khat a ṭialmi nan an duh lomi kan duh lomi ruangah kan i kap lai lo cu mi an har lai lo cu. Min Aung Hlaing te pawl an suaimi kan duh lo ruangah an kan thah ko cu. Atu tlang khat tlang hi tlang thum cu kan remh ko lai cu an remh ko lai cu anmah nih ai rem thluahmah ko lai cu. Cucaah cun thil kan ko tuah tikah hin keimah zong ka si tuzan ah mipi hmai van chim ka duh. Kei hi Thantlang ah ka ṭhang kum 13 ko Rangkun ah kai ṭhial Rengkun Hakha, Hakha Society ah ka ṭhang. Cun American ah ka ra 2003 ah Hakha Society ah ka ṭhang. Nihin ni ah hin Falam van ti ahcun a hua ding phun khin ka um caan a tampi. Khakha keimah ka ṭhannak hmun i ka ṭhanmi si mu kai pheh lo. Asinain kha ka ṭhannak le ka cawnpiak a palh ti ka theih tikah Falam Society ka huat mi hna zong kha huat ka timh mi hna kha khua ka ruah tak ṭhan lengmang. Cucaah nihin ni ah Chinland Council kan dir tikah hin miphun ca le policy le zapi ca a ṭha ding in makhua kan ruah lai siloah na ṭhannak society, na sang, na Khrihfabu, na khua, in khua na ruah lai. Khati na ruah si zeitik hmanh ah Chinland Council hi na cohlang kho lo. Atu ah CN atu Chinland Council ai tel lomi peng dang zong nih tuah hmanh hna seh a kal kho fawn la lo. A ruang cu kan khuaruah ning vialte kha kan ṭhan ning society, kan ṭhan ning khua, kan ṭhan ning peng, kan ṭhan ning tlang in fak tuk kan ruah tikah cu nih cun miphun ca, mibu ca a ṭhami kha a hrawh zungzal. Cucu a hnu van chim Israel Hamas kong ah tampi ka chim te lai. Cucaah ziah Chinland Council cu kan i tel duh lo. CNF nih an tuah, MP nih an tuah, NLD nih an tuah, cucu nih an tuah. Cu hlan an tuahmi a si an duh lo timi cu i chim caan a si lo cu. Mi nih an kan nihsawh tikah hin caan tampi cu an kan nihsawhmi minung hi an kan nihsawhtu kan huat tuknak hna ah hin kan innpa hrawng he khin kan vai nihsawh ve cu. Victimize timi khi vei ah kan tei lomi hna minung ruangah mah le mah i nihsawh a hmangmi minung kan si lengmang. Cucu Laimi nih kan ralrin a hau Chinmi nih Milawng hai nih a kan nihsawh lio ah hin Falam, Hakha, Thantlang, Zophei tiah ai nihsawh i CDF, CNF tiah meithal ai zuammi kan si sual si si ahcun kanmah le kanmah kha kan i tawng viar la le minung hai dai tein a to la. Cucu i ralrin bak a haumi cu a si. Cucaah Chinland Council hi a ṭha ka ti lo, a ṭha tikah a ṭha bik ka ti lo, a thiang bik ka ti lo. A cheukhat nih cun a ramdang policy, international policy, UN policy ti hna phan lo an ti cu. Zeitin hna phak rih la? Kan dirmi government hi ral tang ah dirmi government hi a phan kho lo cu. Afghanistan government hi zeitik ah phak bal, Iraq zong zeitik ah phak bal, Syria zong zeitik ah phak bal an do lio ah an dir cio ko cu phan lo cu. Huan sam te na phan ding mi cu ral do lio i government le liberate van si nu luat dih hnu i government cu ai dang cu. Cucu fian khawh hau cu. Cucaah nihin ni an tuahmi ah kan tuahmi ah khin santlaih lonak tampi um ko zongah hihi zia kan kalpi kho lo ti kha kei ka zumh ning si. Kei cu an kalpi mi hi zakhat ah zakhat kawl holh cun na ṭhauh khan maw ka van ti ko la aw pu va puan ah ka sual si ah thin hang sual la ka ṭhauh khan ko ka leh khan ko ka leh khan mi ka ṭhauh khan mi kha an policy kha ka lung a tling tinak si lo ka lung a tling lo mi ka rel ve ko 40% ai tel asinain Mirang an timi we don't have any choice thim dingmi dang kan nei lo hi thim mi hmun tu kan kal ko lo hi ka tun kal ko usih hi hi pei kan hlei pakhat te si cu hi tluk ti lian lio ah hi he lei pakhat kal lo i ngakchia nuar nuar nan duh le va kal ka kal la lo ti ahcun kal cio hmanh hi tluk ti lian lio ah khoi ka tiva hmanh nan liau kho la lo ti kha keimah pumpak ka zumhnak si timi te kha van chim ka duh tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Tuzan na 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 nang cu na biachim ngeih hi a nuam rimrim. Ah vai ah mipi zong an i nuam. Eh a hon fiang kho tuk. Asiah cun tuzan hi ah kha mipi a rak kan zohtu kutsamh kan philh sual lo nak hnga ding caah iang iang ka van sawm ta lai iang iang nih van in sawm ta hna seh iang iang mipi van sawm ta hna law zaangfahnak tein. Siseh a pumawi kai lawm le sawm hau lo khin kan theih cia si le kan duh le duh lo lo si le ah zei si poah ah kan ram le kan miphun nih kan tuar cuahmah mi ruangah kan ṭa le kan far le kan fale hna khuasik tuk i an um kha cu ahohmanh kan ruah rem lai lo tiah zumhnak ka nei. Atu hi kei le bang cu khuasik hi ka cat lo tuk le keimah dirhmun in ka van chim ahcun Aizawl ah ka um bawng bilum kai hruk kho angki lum kai hruk kho cu bu hmanh cun ki hi a har a kik tuk le ral doh lio le bang ahcun khuasik i van um van kal khua van sak kha har tuk. Ṭio le bang hi cu a van kih caan ah cun kik taktak bak khi si. A linh caan ah le lin tuk kih caan ah le kik tuk bak khi si le. Te si poah ah kan mipi hna nan fale cu pei an si cu kan ṭa le cu pei an si cu na zaangfahnak tein nan kut rak samh ko. Nangmah nih kut na samh ruang i minung pakhat a lum a si ahcun cucu thluachuah tuk si Pathian nih pek ding thluachuah an pekmi ruang zongah khan na kut rak samh ding in kan sawm kan ṭa le lawng hmanh si loin midang kan hmuh tahchunhnak ah kan umnak hmun ah biaholh dawh lo si hlah seh kut dokmi ka ti la ti awkhlawh Lai Bible cun awkhlawh ti le mah hmanh nih kan kan hnakkar kan tenh hna i kan ngeihmi chun tete in kan sian tuk kan hei pek tawn hna mi hmanh atu kan ṭa le kan far le kan fale dirhmun in khuasik tuk le harsa tuk i an um ding kha cu ahohmanh kan siarem lai tiah ka ruat lo. Mah cah khan Pathian nih chawleva an pekmi hmang in kan midang va bawmhchanh le midang caah tha va chuah cu a sunglawi tukmi rian zong si fawn i kan mission rian bantuk zong in i ruah in a bik in kan caah raldo in miphun le ram caah nunnak pek in rian a ṭuanmi an sinak upatnak te he a zei si poah ah an angki tutan ah an angki leng pakhat tel tho ve ning te bantuk le an bawng bilum tel an an hmaw ca ca tel le an puan zunkhat ca tel ah timi kha kha lungput te he khan dawtnak he siaherhnak he kut rak sam ding le rianṭuan ding in van sawm kan duhmi hna si Pu Mawi kei law. Mm. Kan i lawm tuk. Mizapi mizapi bia ngaimi paoh nih tuzan ah kutsamh khawh van i zuam u law nanmah na ti khawh tawk cio. Ka hin biakku zong ka van sawm lai. Nikum ah thilpuan cawknak ca tiah camp ah Dr. Bawi le Pu Van nan va zul hna le yang yang nanmah pali nan va kal i nan va pek hna tikah zeitindah kan ralkap pawl i an mithmai le an thinlung put le an awka le zeitluk in dah an herhnak kong kha van kan chim ta law biakku. Aw e Pu Mawi kei lawm. Vai lo. Tutan zan zan ah khan Vaurawng i tlang a rak ngaimi nih khan cun kan vun thei vial le a van pit deuhnak te kha van chim ko ning law. Zeitluk in dah angkilum le puanlum le vei hi an herh ti si ahcun Camp Victoria a phanmi nih cun nan theih ko la zeitluk in dah Camp Victoria khia khi ti si ahcun kan zung hi zung usila dir men la ti lo ha a kik bak hi le vai Tari atu lai na bia te van let ta va van van nolh than ta ai an ha tha lo mi ne an i fiang lo sual la. An zung van khi zung na se lo an zung khia dir la ka ti. Khasik nan hmu la da ka ti a ki ding ka van sim du bia mu. Khasik man kan hmu ko men la. Ma tha ka phak man an ka zun ka zun a chuak kho lo. A kher pe lo kho hau. Ka za se biak ku ni van pe se. Za the nan ka vai vun na hi le a kik tuk mi kha khuasik van khan hmu la da ka ti zingka lei la bang hna chu mu ai le tuk bak khan a kik mi si le zeitluk in dah angklum her ti khi Camp Victoria zan ni khat a riak mi ni khan cun nan theih ko la le angklum tha tha khi a her bak le a lum mi khan her bak zingka la bang cu Camp Victoria la bang cu nazi hlei khat hlan lo hi cu khuasik zong nitlan to ok zong um huaha lo nazi hlei khat hlei hnih hnu lawng hna khi nitlang hna khi to ding hna khi um khi tluk bak khin si le angklung thinlum an herh tuk le puan lum zong an herh bak hi tluk tluk i kan ram le kan miphun caah an i zuam hlei lo i khuasik ngai i khuasik ah khin zan ah khin vei tu lo tom puan zun kha hrawng ve ramdang mi pawl kha kik ngang in van it lo zeitluk in dah kan temtuar timi mu kawl holh van hlan sile khan sa chet timi lai holh in ka van thiam lo le khan sa chet timi te kha nan theih nan theih piak kho nan theih piak ko hna la cu ruangah cun a biapi tuk hoi angkalum zun khat cu Kawlram in van India phaisa in van tuak ahcun thong khat thong hnih thong hnih hrawnghrang nih hin angklum pumhruk thong hnih le zanga hei chia ko si thong thum a tam bik India thong thum tang leng zun khat a cawk khawh bak le puan zun khat blanket zun khat zong khi thong hnih thong thum nih cun zun khat a cawk le angkleng zun khat le puan zun khat ah hin thong nga hrawng chau si lo a dollar khan cun va chim ti duh hlah usih law tuzan in tlang au mi a kan zohtu vialte nih khan India phaisa thong nga tein khan minung pakhat khualum tein na chiah khawh timi te kha rak ruat law cu ruangah cun a dollar zakhat te dollar 50 e dollar 200 e na ti khawh lo zongah khan India phaisa te in thong nga hrawng hrang ti tel i cu tuten hi cu rak kan zuan hnawh ko u. A ruang cu khuasik thla kan van neih chin thluahmah November thla cu van kik la December January thla pi tiang a kik ding a si. Kan ṭa le hi tiang tiang an um ding mi methaw le thil thaw thaw hmanh in duning hmanh in kan chiah khawh hna kan zoh khawh hna hlei lo ah nifatin te an herhmi angklum thil lum te tel hi cu moza zong nan herh la thil lum ti tikah moza tiang zong in an herhmi thil vialte si. Cu ruangah cun tuzan i tlang kan au kan tlang aunak a theimi vialte nih zun khat khi dollar zakhat pi na va ti khawh lo zongah angklum zung khat puan hi na telh khawh lo zong angklum zung khat India thong thum man te tel hi cu rak kan zuan hnawh ko u. Fang dollar 20 hrawng hrang te si le dollar 20 nai cu nan kan pek nan thawh duh le thawh duh lo kha si ko. Dollar 20 nei lo tluk in a sifak mi ho hmanh kan um la lo le cu ruangah cun hi dollar 20 na thawhnak thong in Dollar 20 a timi kha fang 20 tinak si mu. Vei dollar 20 hrawng hrang na thawhmi thawng in na rum hlei la lo le na sifak hlei la lo le hi na thawhmi thawng amah utu cu pakhat a fiang mi cu thluachuah na hmu ve la timi kha si ko. Le cu ruangah cun tuzan i tlang kan au mi theimi vialte nih khan na ti khawh tawk te India thong hnih si zongah thong thum si zongah rak kan zuan hnawh ko u law. An van hmuh tiki hi vialte kan van cawk piak hna tiki Camp Victoria hna ah an van hmuh tikah cun zeitluk in dah an i lawm la an herh cio mi si. Tu lio khuasik lio cun zei nan ruat kho la lo. Zan ah zei ang thak na suk la ti lawng te kha si ko. Khuasik i khup thirh bak i thirh bak i um i angklum tha than van hmuh zeitluk in dah an i nuam la timi kha mipi nih nan mitthlam ah khan van suai u law. Cu ruangah cun tuzan tlang kan au mi theimi vialte nih zaangfahnak tein tlang kan aunak hi alaka siter lo tein rak kan zuan hnawh cio u. Angklum zun khat zun hnih te tel cu kan ralkap miphun caah na kut rak sam ve ko timi te tu kha ka van chim khawh tuk siseh Pu Moi kai lawm. Hmm. Kan i lawm. Ah tuzan hi Vapual nih a rak kan ngiat ko. Le kan doctor zong siseh, biakku zong siseh, aho ho paoh hi tu hi ah ah hi a kan holh chuah te la. Kan i kan i mi kan i mi te la ka ti dengmang. Ven le Pu Moi palik lei hi cu poi tuk lo a. Ralkap lei dawh si cu palik Oh lei si. Kan khat lawng nak se. Se ani khi mi ṭha si le a mi a tlaih zong ah khin mi a hrem lem lo la ning ngai ko. Siseh a rak kan zohtu mizapi tuzan ah kan farle te zong nih an van chim cangmi biatak tein hi hi nan thinlung chung chung cio a rak chia u law tuzan ah nan van ti khawh lo zong ah thaizan um rih kipzan um rih tu zarh chung hihi cu a tlam a tlin deuh hlan tiang paoh kan au hau ko kan au lai. Zeicah cun a herh bakmi a si caah khan ti lo awk ṭhat lo caah kan au lai. Cuti a si sia cun atu ah hin Israel le Hamas kong chim dingmi hi a ṭha tuk le a hiar bak dak a hiar cang le khakha kha hlan te khan Pu Van Dr. Boy CNF CNA kong he pehtlai in biahal awk nan neih si le van hal ta u law. Keimah seh ah keimah seh va van cu ning bia ka hal la lo. Bia hi a zawn chuak tete i kan chim ah hin hmual a nei tiin ka ruah le tuzan ah uh, Dr. Charlie nih a van chimmi CNF a hmuh ning kong a van chimmi he pehtlai khan an inn ah bom an rak puah. Pumpak cun tiah a ti. Sihmanhsehlaw miphun ca in ka zoh tikah nihin ni ahcun CNF cu dirpi lo awk ṭha lo ka dirpi tiah a van ti. Mah bantuk khan keimah zong CNA chungin ka upa uh, mi tlamtling lo pa hi a um le zu rak cawk le zu bak hi zupu bak khi a hngawng in a rak nam le cu ka u miṭia ṭum lo te bak cu a hmun bak ah ri lak bak in teng lak bak in a rak din. Khual ka um kar seh le ka thaih le ka thah bak la ka rak ti mah pa kha. CNA ka hua hlei hna lo, CNF zong ka hua hlei lo. Ka hmuhnak paoh ah ka thah la ka ti le ka rak kawl i Halkha ah Chin siah kan rak i tong i a si maw si lo an ngakchiat deuh lio lawng ka rak hmuhmi si caah a si lo a si maw si lo hme ti ka van her ah khin midang nih an kan dan le ka thlau tlawmpal ah Thantlang ah ralhrang sinah ai ap le Thantlang khuapi ai donter hna mah pa kha si. Ka lung he rak fak tuk nain amah cungah khan rak si ko. Mah bantuk khan nihin ni ah hin kan innchungkhur khar cio ah CNA nih tuah ṭamhmi kha kan rak tampi cio ko lai. Mah khakha hmai ah kan i chon riangmang in deiret channak ah kan hman ding a si lo timi kha kan Dr. pa nih a chimmi he pehpar in cute cu ka van langhter ve. CNF hi an minung ah si loin an policy kan miphun aiawh in a dirtu an sinak ruangah khan nihin ni tiang keimah zong nih ka dirpi pengmi ka si. Atu Vaurawng zong Pu Mawi si zongah Dr. Bawi si zongah Biakku te an si zongah hiti hi ngamhtlak hawikom kan si ruangah Vaurawng ka ṭhut si lo. Kan miphun dothlennak a herh ti ka hmuh ruangah anmah zong khi va um hna hlah selaw midang va um hna selaw ka ṭhu ṭhiamṭhiam ko lai. Ka damnak nih a ka zawh le ka sinak nih a ka pek a si ahcun ti kha CNF he pehtlai in cucu langhter ka van duh. Mi tampi nih kan i ṭanh. Ṭanh hi palh ṭanh a um ve le ṭanh zia thiam lo ahcun mi huat hi kan tong tawn. Cucaah cun i ṭanh dan zong hi thiam hna usih ti kha ka van langhter le Dr. Charlie nih na van ka halmi tikir kha tikir a sinak kong te kha kei ka hmuh ning ahcun tikir cu ti cu a kal cangmi kha a kir ti lo le mu. E vei tu khi si. Motor mong kan chim si ahcun zu ṭhan tu khi si. Ti khi a kal le mak khan zu ṭhan a tuah. Mah kha tikir an ti i a cheu nih cun tikir kual an ti maka zawnpi kha tikir kual ti an ti i atu tikir dempi ai thoknak zong khi si. Cucu tikir kong he pehtlai in si i pakhat te van langhter ka duh. Nihin November thla a van naih zuahmah, December van naih zuahmah cun kum chiar te ka thinlung ah a rami te thillum thla ti hi ka thinlung ah hin a ummi si. Cucu Reverend Tluang Hre le Sergeant Cabor Australia an rak kan tlawn lio ai ṭhin lio ah khan Australia Chinland Club pawl nih thillum kan khom le packing in kan kuat hna. 2019 ka va tlun lio ah camp ka tlun lio ah Reverend Tluang Hre nih a mitthli he a ka chimhmi cu unau hi nan kan kuatmi te thawng hin tukum cu puan loin Christmas kan hmang kho ti. Angkilum te kan i hruk le kan fale an i hruk, upa zong nih kan i hruk le puan aih hau lo tein biakinn chungah Christmas kan hmang kho ti. A mitthli tla. Keimah zong umnak ka hngal lo. Cun mah packing pi hi pakhat lawng kan on rih, kan sem rih le a dang hi kum vui caah kan i chiah ee tiah 2019 lio ah khan a ka chimh. Nikum ah Dr. Bawi le Iang Iang le Biakku tiin Victoria camp ah zapi nih nan thawhmi te khati kan rak phurh hna tikah an i lawmh ning hi an i lawm tuk. A khi mi an i lawmh tuk tikah khin kanmah zong hi chim awk ṭhalo khin a kan kah. Kan zapi kan mipi an i lawmhnak nih kha a kan kah. Cu tluk cu si i hmurka in chim khawh si lo. Cucu nihin ni ah hin a caan a hong phan cang. Zahan ah pumon ka hal kha. Packing in kuat awk a ṭha maw ka ti hi lam cu ka thei ve lo tiah khan a ti le va si kho selaw a ṭha tuk chinchin hnga. Sihmanhsehlaw khakha Kawlram in luhter awk a ṭhat ti lo tikah chawva tu in kan kut kan samh kha a hau ko. Kan zapi hna, kan zapi tein kut samh dingin kan sawm ko hna. Bawipa nih a kan sianh ko. Bawipa nih pek awk te na kut ah ka kut ah a kan chiah piak ko. Khate kha samh ko usih ti kha ka van in sawm ṭhan ko hna. Kai lawm e, Pu Mawi. Update cu na nei lo ti. Ka nai. Eh, um rih. Atu nai kha Vaurawng ah Minawng Hlain le te Dr. Hmuh Thang te Pu No Than Kap te pawl thu hna seh na thu lai maw? Vaurawng in kan dothlennak caah CNF bawmhnak le kan ralkap ṭhawnnak caah an au a si ahcun ṭhu bak. Atu dirhmun kan cun si hlah eh. Update van tuah ta ne lolon. Ah. Biakku pa te chungkhar Adelaide khuasa an si. puan lum zalhnak ah dollar 50 te kan van thawh ve an ti kan i lawm taktak si. Zapei beknak he lawm si tlawm a tam si lo kan i lawm. Kha Dr. Bawi te update zong van tuah pah chih la. Siseh si. Cuai kan chimmi hi a biapi ngaingaimi ruah len awk a phu ruah a tlakmi khi an si le. I vaurawng i kan rak au hmasa cem lio vaurawng a rak si hlan ahhin kha kan ram hi zoh sawh ṭha ti lo khua ruat hna usih khuaruat kho deuh kan um hnga maw ti i hohmanh kan i thei lo zawn damh bak kan rak au lio ah hin unau hna nih dawr thong li veve bak an van thawh an van thawh i an chimmi cu kan pa hi ka pa hi CNF kut bak in nunnak a liammi si an ti. Le khakha pumpak in chungkhar min chungkhar sining in cun kan lung a fak bak an ti asinain khakha cu minung lei kap in thil te pu van chim bantukin i palh sualnak le khi zeimaw i hmuh sualnak maw khi personal lei kap khan thil a simi a si i miphun zawn ah khan cun rel awk rel chih awk khi a ṭhami a si lo caah khan hi ral hi tei hrimhrim a haumi si caah tiah kut a samh hmasa cemmi ah khan an unau bak khin an i tel. Cu ahcun va hmanh kan rak pu rih lo. Thong li veve bak an rak thawh. Meithal zun khat ca cio kan thawh thawh hna usih timi kanmah cio zong vaurawng ai thawk hlan i i kan ram chanh a hau kan ram zuan thawk a hau kan rak ti lio i kan rak au lio ah khan le cucu mi cheukhat nih atu ah cu ka rak ton ruang kha ka rak ton ruang ah ti pumpak in thil pelpawi te CNF min in ningcang lo i a chim a relmi zeimaw zeimaw nih khan kan rak chim kan rak rel ruang maw si hnga dek kha kha a rak um i kha ti khan cheukhat cu a rak i a lung a tho ti lomi zong kan um. Atu ka lai ve thi rua ka aw nan thei maw? Hei, an theih ko. Oh, ka aw thei ka van chim rih ko lai. Sile, mah kha sile. Cucaah cun hi atu i pumpak thil a simi pumpak in kan zoh thiam a hau i miphun kong a simi miphun min in kan zoh thiam a hau i kan thleidan thiam a hau. Cucu mifim lungfim mi lungput a si. Pumpak in kan tonmi ruangah miphun kan tonmi thil kongkau ah khin kan canter i kha thil kongkau ah hi hnahnawhnak maw kan neih a si ah khan cun kan ruahnak tlawmpal te khi a chambau deuh zong a si kho men. Cucaah cun tutan bantuk miphun min in thil kan tonmi kongkau ah hin cun kha bantuk kha cu a si khawh ahcun philh khawh i zuam hna usih law ṭang ko hna usih. Tunai pu Van a van chimmi bantuk khan a tongmi rak tampi kha kha asinain thazaang a chuah chinchin mi tu ṭan a la chinchin mi tu hi pumpak in ka theihmi hi an tam taktak. Na cu cuti cu van chim hmasa ta ka van duh. Le si atu kan au cuahmah mi thil kha a biapi tukmi a si ve. Nikum i kan tlun ni kanmah pumpak bak in kan tlung varong team bak kan tlung i tangka a tom hembek khat pi bak rupees a si i kha cu dollar cu si lo rupees bakin a ting bakin a rel hmanh kai palh phah khi a tam tuk tikah khan a rel zia ka thiam lo le voi hnih voi thum kai nawl hmanh a rel hmanh kai palh cu bu cun Pu Zing Cung kut ah ka rak chanh ka rak pek le kanmah vaurawng ṭim ning tiin cucun an ke an rak kan lawmhpi le lawmhnak hi ka ka kai lawmhnak hi a tlin cem caan ka chan chungah hin kai chim ve mi caan caan khat khi a si ko lai tiah hin ka ruah kai lo hmuih taktak keimah zong Zeicah a herh tukmi a herh tuk lio caan i a herh ning te i thil tuah khawh i pek i pek i chanh khawh dawtnak langhter khawh hi vawlei cung ah a sunglawi cemmi a si ko lo hme maw ti khi ka ruahmi a si ve caah khan kai lunghmuih taktak a si. Mah kha mipi zaanghlei a cawimi khua a ruat deuhmi nanmah thawngin kha thil kha a simi a si i an ka lawm tuk an i lawm taktak khi si. Cucu cuti cu van chim ta ka van duh le atu zong kha caan kan phan ṭhan kan ralkap hna hi atu ah hin a kum a caan hong sau le an baat zong a ba a baat zong an baat cang an lung zong a dong phah ko lai kam khat lei chim cun asinain lungdongh awk a ṭha lo ral a thimi tawh a thi tawk kan thi cang hliam tawk kan i hliam cang i mak tak awk a ṭhami si lo kan i hnemh khawhnak a sang bik cu ral kan tei lai a dongh tiang kan cawl lai ti lawnglawng hi i hnemhnak bia si cu lawnglawng nih cun a kan hnemh khawh cu cu lawnglawng a kan hramh khawh cucaah cun mah kha te kha i seh chihmi si caah cawl rih kal rih karhlan rih a hau cucaah cun an herhmi zawn tete cu a si khawh chung cun i zuam ko rih hna u si ti te kha van chim ta ka van duh i tuzan ah kut van samhmi update tuah ka van duhmi cu Lian Kuih min Lian Kuih a si i Pu Sang Ceu Vambai an nu hi Vanzang a si Biak Tin Rem a si chim ko ning law Voikhat a hram thok tein dollar thong li in vaurawng min kan rak put hlan in voikhat hmanh hi bantuk tlangpi cal deuh kan aunak ah a hrelh lo a hrelh bal lomi an si. Dollar 100 an van thawh ṭhan. Kut beng ta hna usih. Kan i lawm tuk. Cucun Pu Van Kam Hakha Khuathar atu nizan tini kha Texas ahcun uh, nupi ṭhit puai ka va zawh ve i cu ahcun an inn te zongah ka va phan i bia zong kan i ruah hna i ka chimmi cu nanmah innchungkhar bantuk lungput hi pu cio u si law hi dothlennak hi kan tei tuk hnga kan i tha hnga lo ka ti. Le cucu a si takmi ka thinlung taktak tein ka chimmi si. Atu khoika hmanh ah tu ah hin Pu Van Kam Hakha Khuathar kan timi hi nan theih peng lai. Le cucu uh, khoika zawn poah ah khan thazaang an chuah peng. Uh, a herhnak ah a herh ning in a herh zat an ti khawh tawk in thazaang an chuah peng. Hi bantuk hi atu lio dothlennak lungput taktak uh, phundang chim ah van kar hlei van lam ta Ukraine nih Ukraine lungput A line tlau pu mawi. Mm, a dap diam ko he. Mm. A vei kha Ukraine kong chim kha a sent lo le ko he. Ukraine ti la khora lu. Ukraine ti la tlau ko. Oh. Israel kong chim le bang sula tlau chinchin la. A tlau la. Hamas kong le bang cha a lo bang lo la. Siseh, uh, kan i lawm taktak rak kan zohtu mizapi hna tu zan ah kan ti kho lo hmanh ah thaizan lei kipzan lei ti bantuk zong ah kan van peh thluahmah lai i khate khan tuah khawh kan van i zuam lai i update pakhat te atu bak ah ca van ka kuat le nan nan atu bak ca ka kuat le ka ti nan van i fiang colh lai nungak ka van ti lai le yang yang van pe nungak ka van ti tikah Oh ka tin thei ti lo Pu Mawi. Oh ana vai oh vai nawl nei biachimnak nawl kan van in lak piak than law law cang. Mm. Na van pe than. Update update ka tuah mi kan thei thu ta maw ka tuah ta la. Update kan thei lo. Uh, si ka live kha sin rak si lo. Oh update kha van tuah ta ne. Si si cun si sorry si uh, ve khan uh, Pu Sang Ceu Vambai uh, hihi tlang kan au ka tiin voikhat hmanh hrelh bak loin a pical deuhmi thongli kan rak ti lio khan a rak thawh i tu tiang voikhat hmanh pical deuh tlang kan au nak caan ah hrelh bal lomi Vambai an nu hi Vanzang a si Biaktin Rem Sang Ceu a si Dora zakhat tuzan ca khan kan au mi ca khan man thawh ṭhan kan rawm tuk kha cun nan theih rua ka ti le cucun Pu Van Kam Hakha Khuathar kha nizan ti te zong kha an ah an hrimhrim ah khan keimah zong kha ka va leng hna i ka chimmi cu anmah nanmah bantuk innchungkhar lungput hi pu si law kan dothlennak hi kan tei hrimhrim la timi hi 100% bak ka chim ngam ka ti. Amah belte mipi nih hi bantuk lungput kan put lo tikah Israel bantuk Ukraine bantuk ram ca miphun ca i lungput taktak hi Kawlram mi Chin ram mi Lairam mi nih hin kan neih khawh rih lomi hi a poi tuk. Cucaah cun hi bantuk lungput nei u si law a herhnak poah a herh ning in kan ti khawh tawk tein thazaang chuah cio u si law ral kan tei hrimhrim hnga. Atu ah a thimi thi tawk kan thi cang, hliam tawk kan i hliam cang i tuar tawk kan tuar cang i sungh tawk kan sung cang i hi vialte kan i hnemh khawh kan i hramh khawhnak cu teinak lawnglawng si. Kan tei lai ti lawnglawng si. Cucaah cun tei khawhnak hnga ding thazaang hi chuah ko run hna usih timi te kha a tawinak man chim ko ning law dollar 100 atu zan ca hin an man thawh ṭhan. Kut van beng ta rih hna usih. Nan lawm tuk. Cucun Lulpalung Pu Chan Hlau Bualnung min rak lut tawn le ani zong hi a van thaw pengmi si le a ṭang taktak mi si. Vaurawng tlang kan aunak ah kan thazaang taktak a si. Kan miphun ca thazaang taktak a si. Pu Chan Thlau Lulpalung na cung kan i lawm tuk. Dollar 50 na van thawh ṭhan. Kan i lawm tuk. Cucun Siang Peng Ling Lai Vakok ti in a lut i puan zun khat te tal a si a ti. Ani hi khua caan ahcun dollar tam taktak a van thawh tawn. A herh ning zohchun in ani cu varong hmang siseh ka dang ka dang hmang siseh a van thawh pengmi a si. Dollar 50 a van thawh ṭhan. Salian khua a si. Siang Peng Ling na cung kan i lawm tuk. Dollar 50 kut beng rin hau si kan i lawm tuk. Cucun pakhat um rih. Darvang min an rak lut i a min taktak si le si lo cu ka thei lo le atu kan au cuahmah mi thilpuan khuasik thilpuan zalhnak caah tiin dollar 100 na van thawhmi rak lut kan rak hmuh. Kan i lawm tuk kut beng rih hna usih. Le midang cio zong hi cu kan leiba bantuk a si. Kan ralkap hna lungmithlam in cuanter hna usih law atu kanmah cio zong hi tluk kan duh tawk kan thilpuan kan kan duhmi paoh kan i cawk. Annih cu an duhmi thil si lo. An herhmi taktak kha si. Zan khuasik lum deuh te i an ihnak, lum deuh te an umnak mi an herh taktak mi khi a si i cucaah cun an zawn ruat hna usih law kut van samh cio ko hna usih ti te kha van chim ta ka van duh kai lawm. Mm. Kan i lawm tuk. Uh, update pakhat te. Uh, nungak dar te nih ca van ka kuat le ka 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 chim kan than. Na chim lang ka timi na ka chim kan hmet cu na mak Oh, oh sorry si. Thaizan ah pakhat tlangval kong na kan hal than te na. Um, ka van i ngaih tuk ve. Dar te nih 150. Dar te tluk i vauruang phaisa tho hi si ka thei bak rih hna la kut beng piak si. A hram thawk in nihin ni tiang hrelh bak lo, a tlawm fawn lo, a thawhmi hi zeitik hmanh ah i a thawhmi total hi kan van chuahpi te lai i voikhat zan zeitik ah dek voikhat in kan van fonh ka van fonh lai na. Ah, kan i lawm taktak darte na cung kan i lawm. Kha khuasik thillum zalhnak ca ti ahcun tuzan kut samh lomi zong thaizan samh khawh ding samh hrimhrim ding in rak i tim cio ko hna usih ti ka van nolh ṭhan ka duh. Kan caan a kal thluahmah tuzan hi kan bia a ṭha i Israel le Hamas kong hi hal lo tein nangmah nih update na siaherhmi vial van kan tuah ta law Dr. Charlie kan i ngaih ko he nangmah caan. Nan ka hal ti lem lo le CNF kong zong kha tu kan chim cha cun a biapit bik na khan mah kan si kan ti ko bu zong ah khan van hngalh ve ding mi cu anmah lila nih khan an biapitnak zawn kha CNA CNF nih a hman zian an thiam ve lo ahcun zeihmanh kan si thiam na lo. Cucaah an biapitnak zawn tu kha hman zian thiam a hau. Nizan zong puman bia nan hal tampi an chimmi kan zoh tikah miphun ṭhanchonak ding le tu kan chim lengmang mi CNF CNFA in kalnak ding caah Chinland Council in CDF biaruahnak in thil tampi khuan khan timi kan hmuh tikah kan i lawm. Cuan khannak ahcun a tlamtling hram seh ti he kan thlacamnak pastor te miphun kan thlacamnak a si i CDF kan nau le zong he zong ṭha te bia an ruah khawh i kan duhmi tlinnak nak chan kan herhmi zawn ah an tlam an tlin khawh lai ti hi CNF hruaitu vialte cung kan hngahchan mi si caah kan lawm i anmah lei zong nih an i zuam khawh chung an i zuam dingmi kha an i zuam ko bu zong ah zuam chin lengmang ding in an kal ding zong mipi nih thlacam piak hna usih timi te zong kha ka don van chim than ka duh i CNF kong ah siseh CDF kong ah siseh ramral dohnak ah thil pakhat te van chim ka duh mi donghnak ah Mirang zong nih chim lengmang mi vei khi rose pangpar khi lai holh zei kan ti hnga lungkupa. Rose pangpar. Rose kan ti ko si. Yang ku hna ne thei maw rose pangpar cu? Rose rose kan ti ve ko. Ko si te. Ni si pan hna he yang ku hna ne thei hnga dak maw? A tot khe ni si pan hna a tot bal lo mi market lawng a cawmi nih cun rose pangpar kan thei tuk lo cu. Rose pangpar cu kan hngal bantukin a par ai dawh a rim a hmui nain a kung khi hling lawng tein a khat. Cucaah rose pangpar cungah si loin a ṭottu cungah hin a um zungzal. A cheukhat a ṭottu nih a cutluk hling lak a cutluk pangpar dawh i a kung hna i hling va neih cun ti i an thangchiat. Ka lungput pakhat te. A pahnihnak ah a cheukhat an kal i hi tluk hling lak hling a tammi lak hmanh i ai dawhmi pangpar a par khawh a mak tuk e ti an thangṭhat. Cucu lungput pahnih ai dangmi kha American ah Abraham Lincoln zong nih president a rak chimmi si. Cucaah cun kan ral dohnak ah hin nan duh si ahcun CNF zong CDF zong hi mipi nih hi tluk i CDF CNF hna nih hin cun hling an neih awk si lo ti kha zai khawh a fawi te. Sihmanhsehlaw lungput ṭha lungput dik teinak lungput timi cu hi tluk in Min Aung Hlaing le cak bu zong ah kan fale te a dohmi vialte lakah hling lak le eng lakah nunnak an pekmi hi ai dawh tuk timi lungput kan neih khawh si ahcun tunai sabawi van chimmi vankam Hakha khuathar van timi bantuk khan cu lungput kan neih khawh si ahcun kan raldonak hi kan tei le tei lo kong cu kan chim khawh sinain atu nakin a let 30 le 40 kan ṭhawng hrim ko la. Cu lungput tu cu kanmah cio kan i thlen khawh hau timi te kha a donghnak van chim kan duh i CNA CNF kan biapitnak cu kan miphun aiawhtu an si lawng si loin ti kha kan chim cang i sinain rianṭuantu hna nih hi pin le an kalpi dung cungah ai hngahchan ve pumawi kha an kalpi ning ah khan phundang pin an kal si khan cun phundang pin bia kha chim ṭhan hau te hnga le mipi zong ruah hau hnga hi pin lei tu an kal ning ṭhan ah timi te kha donghnak ah van chim ka van duhmi si. Le Israel le Hamas kong hi van chim ah hin phun hnih na um le Laimi he America kan phaknak he an nih America kan phaknak he kan he hluan kupa Dr. Bawite hin America kan rak phan la theng akola 2000 tlangpi cun 4 5 6 7 8 hnu lawng kan phan. Cu hlan cu Lairam ah hin America kong zong kan thei tuk lo. America a phanmi Reverend Dr. Van Bik te hna, Reverend Dr. Stephen Hre Kio hna an rak kan chimhmi an kan chimhmi cu thil tampi zong kan si tuk lo. An bawng bia dawh ding te hna, an dathle ka that ding te hna ti hrawng khi rak si tawn le. Khi vawlei a cangmi pi hi Bible in kan rak cuan na hmaan ve ko, a dik ve ko. Asinain Bible kan cuan lo ti a si lo. Khi vawlei a cangmi thil tampi lakah Laimi hi thawngpang hngalhnak, theihnak kan rak hmuh lomi thil tam tuk a um. Cu tikah cun thil tampi kan theihmi hi khi Bible mit rumro in kan zoh tikah Bible hmaan lo ka ti lo, Bible zakhat zakhat ka zumhmi si ko. Kan i palhmi tampi, kan ruahnak ah thil tampi a um. Le tutan Israel le Hamas an i tuknak ah kan hngalh dingmi cu pakhatnak ah Zeiruang ah dah hi tuknak a chuak ti si ahcun ahohmanh nih kan el lomi vawleicung ramkip zong nih an el lomi Iran le Russia le uh, Lebanon Hezbollah timi hrawnghrang Yemen hrawnghrang lawng nih an elmi an el lomi cu terrorist mithat hmang mihrawk duh misual har cun khi uh, vei ah khuachia ruahnak a neimi pawl nih an thawkmi ral a si ti kha cu a pakhatnak kan theih bak a hau. Anmah bak nih an thawkmi ral a si. Ngakchia bak khi mainstream media timi vawleicung i thawnglatu a hmaan bikmi, a ṭha bikmi, a dik bikmi thawnglatu nih ngakchia dongh nihnak ah an thah hna an hmuh i tarnu tarpa zong an fale hmai ah an thahnak kha IDF timi Israel Defense Force nih an va hmuhmi tette kha tampi anmah American te hna, England te hna, France te hna khi intelligent level timi sungh hlanzi hlathlaitu level in an i share viar an hmuhmi si. Cu tikah an tuah tomi thawk khan an thahmi hna he a fak taktak. A cheukhat le bang nih cun ISIS an lo an ti duh lo. New New and Pawl bia chimmi nih cun ISIS nakin a sual deuhmi tuahsernak a tuahmi mibu group tapung hriamtlai Hamas an si ti an ti hna. Cu nih cun an thawkmi ral a si ti kha mizapi nih kan hngalh dingah pakhatnak van chim ka duh. Cu nih cun zei ruang dah ral an thawk ti si ahcun annih nih reason ruang an lakmi tu cu Palestinian right, Palestinian pawl self determine timi mah te khuakhannak, mah te uknak, mah te zalonnak, mah te phungsernak kha an i tlaih riangmang i meng 20 le meng li a kaumi, meng sarih a saumi, million pathum hrawng a ummi state pakhat te Lairam nak na fa deuhmi tia hrawnghrang te kha an uk i cu Palestinian mipi pawl nuhrin covo kan ngahnak ding ca timi kha a tangah an i denh i duhpaoh in khua an sak ruangah hi thil a cangmi si timi kha a pahnihnak a ruang a si. Hika nawl ah kan van khat dingmi cu atu ah hin ka bia he a ngaitu cheukhat nih cun phundang in an ruah la. Palestinian le Laimi tu kan i khat. Kan i khat ka tinak cu kan zumhnak ka ti lo ah Palestinian pawl nih hin mah te zalonnak, mah te i uknak, mah ram te ngeihnak, mah te i zalong te biaknak kha an hal ve. Kan i Laimi zong atu kan timi kan halmi cu cu ṭhiamṭhiam a si. CNA, CNF, CDF zong an kalpi mi cu a si. Asinain zei zawn ah dah pawi ti si ahcun kannih CNF le CDF tu cu dinnak an ṭan i mipi lei ah an ṭang i he tiah Min Aung Hlaing khuachia khan doh. Sihmanhsehlaw annih an vanchiatnak tu cu Islamic biaknak i orhlei tuk i a pialmi, a kil tuk i a tomi, muilak i lungchung ṭektu pawl nih fak tuk in an ruah ruangah Israel kha Islamic mipi luatnak timi hmang in an duhning paoh in khua an sak tikah nen ni ah a chuakmi ka si. Cucaah cun Palestinian kan ti tikah vawlei mit in Laimi hna tu lio revolution a tuah cuahmah mi Laimi nih kan zoh tikah Hamas hi cu kan ṭan lo nain Palestinian pawl nih self determination timi le self right timi le freedom an faihmi hi Laimi hi kan faihmi hin ai lonak tampi um ti zong kha van hngalh ding ah van chim ka duh. Cun Hamas pawl nih khan kha an tuahmi kha caan ṭha caan sunglawi na lak le a bing te le nan lek le politic kha cu kumon na van kal te la le te politic mer an tim lio ah Iran, Russia, Taluk, Yemen, Arab League cheukhat nih peace Middle East ah a deih tuk lio ah Middle East a deih tuk si ahcun capitalism timi US economic i a kalpimi nih influence a tuah viar lan van ti i cu lio ah cun hling bantukin an van chunh i mei an van duahmi thil kha a si timi zong kha a tam deuh an hnu ka chim te la kha kha a si timi kha van chim. Cu caah cun tutan dohnak hi mi ṭhalonak khuakhannak ruangah samangan pakhat kha ka chim ko ding mu, mi ṭhalonak khuakhannak ruang i ai thokmi bak khi a si. Mi ṭhalo an ṭhat lonak zeidang a si lo ah mi ṭha mi hna duhnak kha dakaw thil ṭhalo an ser fam cu. Cucaah dakaw Palestinian pawl duhnak kha Hamas mihrok pawl misual pawl nih thil ṭhalo ah an mer tikah nihin ni ah hi thil a chuahnak a si timi te kha van chim ka duh. Israel pawl caah cun a celh celh awk a ṭha lo. Israel an dirhka in UN nih a pom ka in nihin ni tiangah atu bantukin a zei ral hmanh nih a zei bantuk mihrok pawl hmanh nih nikhat ah thongkhat le zali tiang thah i lainawn i nihsawh i tlaihhrem i ngakchia thah i tarnu tarpa thah timi a um bal lo. Cucaah 9/11 American terrorist nih attack an tuah hnu ah tutan an tuahmi hi a sual bik nih tuahsernak a si ti kha aho paoh nih kan pommi an pommi si caah Israel caah cun a tuah tuah bak khi a ṭha lo ti khi van tahchunh khawh a si. Keimah hi Israel ka si lo le ka theihpiak kho hna lo. Sihmanhsehlaw kan fale kan nau le Hakha Thantlang ah Falam ah an tlaih hna, an ralkap pawl an hrem hna tikah zeitluk dah fak kan tuar. Cu lio ah minung thongkhat le zali meithal zong nei lomi hna tlaihhrem le bawhkeuh thah le tarnu tarpa te hna an fale hmai i an hngawng cik ti bantuk hna media an van chuah tikah cun cu thil cu a celh awk bak ṭha lomi si caah mihralo hna khuakhannak ruangah hi ral a thomi si ti kha hmasa bik van chim ka duh. Tampi kai lawm. Ah, kan i lawm. Tuzaan hi kan kan caan hi a kal cuahmah le tu hi hi caan hi kan i za ti lo le na kan peh piak ṭhan te hau la ve tikah dek zan khat in rin hmai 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 zarh chungah zan khat na ṭhu ri hau la he caan na van kan tenh piak ṭhan hau la. Kha update kan nei ti maw Dr. Boy? Update pakhat te ka hin Thawng Cung Lian Lungding CNA thillum cawnak ca tin dawr zakhat Zing Lian min in a lut ani zong hi tlang kan nak tangka van thawh peng mi tang taktak peng mi si kut van beng rih hna ko sih. Ei ve. Velo Vanzang khuami Pu Kham Hmun Ceu nih kan miphun ralkap thil thil lumzalhnak a a ti le dollar 500 bak Vanzang khuami Pu Kham Hmun Ceu rak thaw le kan i lawm tuk tinak a zapei beng u si law kan i lawm tuk zing i tlang kan ami le kan chimmi te laka nan van si. Vanzang khuami keimah sin thaw lo nangmah sin an thawmi cu a sullam lai e biakku. Um um bak ka van hlat te la mu da thoi. Biatak te ka hlat la cu cu. Lawm kan i lawm tuk. Nang si bak ko mi keimah sin thaw lo i nangmah sin i direct bak i an an piak mi cu ka sei un ka ve oh ve ka lunglut ngai. Va pual kawi pa na si kha na philh ma va pual kawi pa. Va pual he ka thumi bak. Kawi fa si tung i amah lei ṭang lo. Titsa phoh ka ti deng ve cu. Ya ya te update ding na nei maw? Nei lo. Nei lo. Thai te na nei maw? Zeital? Puvan te na nei maw? Nei eh. Oh, van tuah. Ah. Pu Khen Kam Tikir, Melbourne khuasa thillum caah dollar 100. Cun Pi Bawi Ṭha Thawng Nu Hriphi, Melbourne khuasa thillum ca dollar 50. Pi Ci Ṭhai Ruakhua, Melbourne khuasa thillum ca dollar 100. Cung Bik Leikang thillum ca dollar 50. Cung Ceu Cinzah Tlangpi thillum ca dollar 50. Hi hi hna pawl hi hrelh lo te i Kanan Kanan i chim ahcun pungte ni bantuk an si. A vai a ti tuk. Ka van kheng kho lo, ka duh ning ka kheng kho hlei lo. Ai lawm e. Cu vei in va puan an tlaih sual la pungte ni cu la van rat hnik ai. Ha. Acin ka pa ve la zem zei dak pungsan khi. Nan vaya Dr. Charlie kha. Tuzan hi cu Israel le Hamas kong biatak te update bia van i hal ding le van vei ding ah caan kan nei ti lo le kan i chiah lai la hmaizarh ah na kan ṭhutpi ṭhan te la aw. Kai ngaih kai kai ngaih tuk mi pei na khal lo he. Oh. Kai ngaih tuk ve mi si le. Tangpi biak biak te khuai kawl kawl te cha cun voksa tang an thui a cung i mai run lawng den chia piak i a keu i nan ka hleng kho bal la lo khi ko ti su ai ngei tuk mi he tang an chia la mai run lawng te cung Vaya vaya na man te lai ma ni ning a zan ah na man lai ma. Zan zan kai nan pa lengmang ko tu lio cu. Okay. Vaya Minga zan a si lo si le zarh zarhpi zan ca kan rinh maw zarh zarhpi zan ca. Keimah lawng chim cu ṭha lo ee. Hamas le Israel kong hi pakhat te van chim ka duhmi cu vaurawng nan tuahmi thil ṭha tampi lakah van kan nolh piak ka timi cu khi ka mirang nih khin analysis an ti le Dr. Bawi zong nih a Facebook le van ṭial lang khi thil vawlei pi a cangmi khi khi kanmah kan zumhmi zumh lo nakin kan mipi Laimi kan nu le kan pa Mirang holh thiam lomi le politic lei ah thil a rel lomi hna nih khua an ruah khawhnak ding caah kau do i khua an hmuh khawhnak ding caah information petu khi sepa lengmang lai zong sa bawi kha sa van tial le controversial sin ti le zei na si kha hruat ku pa Israel bom ding na ti mi kong kha kha te na ka tak tak controversial sa lo cu khi khuaruah ding khi cu a zei ma ka buai mi um lo. Kha ca Laimi controversial issue le issue lo zong kan thei lo kha ca khan va rong zong nih atu bantuk hin khi bia nan kan sawm tikah khin kanmah he ai kal bak mi nung he kan sawm law pahnih lawng to usi law i el ti tikah pumpak si lo khin kap nih kei nih hi ka lei vampang ka hmuhnak sim ning nih khat lei vampang an hmuhnak keimah theng ka lo minung pahnih chim lengmang hna cu nih cun mipi khuaruah khawhnak kha pek la atu Laimi hi Bible kong ah cun pumawi kan fim bak atu he thumkua Pathian kong zong he UPC le dai ka Trinity an e kan theimi tam tuk. Sinain Laimi nih Bible kong kan fiang dih nain social life mipi minung nunnak community nunnak politics le dang vialte hi hi kan hngalh lomi a fawi tuk. Cucaah cun catlang khat tlang nih kan ṭialmi kha controversial issue bantuk an ruahpiakmi hna kha a ṭialtu palh si loin a hngaltu thil kan theihmi a rak tlawm tuk ti a fiang. Kha ca kan hmai le atu van chim tik khan nan kan sawm tikah nan kan ruah tikah khi ti duhmi cu topic zong kan pe cio pathum hrawng khi a el kho dingmi minung pahnih kan pe lo kan mah le kan mah kan el la lo kan hmuh ning te kan chim cu nih cun kan mipi hi revolution kong zong ah anmah tein khua ruat hna seh anmah tein bia khiak hna seh kanmah forh lawng a hau lo timi te kha van chim ka duh le a donghnak na ka fial lo sual ah atu tu zan i thillum nan timi lam tu kha cu a ropui tuk Bible ca hrimhrim nih pakhat cu pahnihnak nan ṭha deuh ti zei ruangah pahnih cu an i lum kho la ti cu aw Bible hrimhrim Pathian nih hin khuasik a duh lo le i lum bak a duhmi si cu i lum herh lio caan i midang lum zong a duh lo i mah duh paoh i a hmangmi pawl kha cu hell na tlak lo ruangah vanram kai hlan in kum hra tal hi cu khoika dak um sual ko. Cucaah cun CDF, CNF lumnak te hna usih nikum nan phurmi phuan pawl nan kalmi pawl vialte kan va kal ṭhan tikah an chim an i lawm tuk an i nuam tuk angkalum pakhat ti nih An khua lum tikah cun seiku an zin kho cu. An duhmi nungak te he khin bia an ruah kho seiku zin in. Cu hmanh cu a sunglawi tuk cu. Cucaah cun lumnak kong nan au lio ah a thawhmi vialte Bawipa thluachuah a si. Lumnak kong a thei ṭung i a thawh duh lomi cu Bible he ai kalh i Islamic extreme bantukin khuaruat mi na si sual la ti kei chim ka duhmi si ka lawm. Mm. Kan i lawm. Cuti a si siah cun Sunday zan ah minung pakhat inn ka rak chap lai le pahnih nan si lai le biatak tein atu i Israel le Hamas kong leikap zong cu update ning an tuah lai. Vei ka rak sawm te lai Dr. Boy Dr. Roding kan sawm chih te lai. Mm. Nan Dr. Roding he khan Keimah zong ka ri ding ai ve ko ko. Dr. Boy Dr. Boy keimah kan za ngai ko. Nan za ngai le nan mah hawl te kan i vei te ko hna la aw. Na kan chim ter la le chim live live na van na van phi dih hnu tu kan minute pahra rong kha capo kan sai than te la. Aw siseh. Na ka wala. Mm. Cutin zan hnih dan in nan hmanthlak rak ka kuat cia te ne hi. Cutin cutin cu zei thla sia? Oh. A hlan kan in. Si kara ring ko lai ka ti ko la ka philh ve ko cu keimah zong cu. Kha siseh a zei si hmanh si le saupi ṭhut kan duh ko nain zingte thawh i rianṭuan viarmi kha kan si ve caah khan a zei si hmanh si le caan hi a hmaan deuh ning in van hman kha cu kan i timh caah khan zarhpini zan tu cu Sia Charlie rak i tim law ka rak in rinh cia Dr. Bawi he nan i tawng te la takhan van si phot seh le takhan si seh law arfi den kan rel piak lai maw tuzan hi yang yang Thaizan ah si seh. Thaizan ah si seh. Eh, cuti si ahcun tuzan Thaizan program hi special program a mak taktak mi nu pahnih pakhat veve aa dang babak ve mi an rak ṭhu lai. Tini van chimmi aa dang veve mi pahnih an rak ṭhu lai le a mak lai. Hi damte um i line a ṭhat ko ahcun mu. Mi cu caah thaizan program kong kha kan van thanh ṭhan te lai. Mipi dihlak kut samh kho dingin rak i tim kho paoh rak kan timhpiak u ti kha ka van nolh ṭhan. Cuti a si si ahcun hla zong kan sa ti lai lo. Kan caan hi a donghnak lei ah kan kalpi ko lai. Kan tuzaan cu kan pastor pa nih donghnak thla a kan campiak lai. Tuzaan kan caan cu vial cun kan caan kan dihter ko lai. Thla cam hna usih. Kan dawtu kan biak kan Pathian, nihin ni tiang kan miphun har ton lio caan ah kutsamhtu le Bawipa tiluannak ding caah rukuang bantukin na hmanmi varuang hna zong an caan an pek khawh i nunnak an hman khawhmi vialte hna zong hi Bawipa kan zoh tikah miphun dawtnak, miphun zawnruahnak a si ti kan hngalh caah Bawipa kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Hmailei caan zong ah Bawipa an tuahmi rian cung a ding te le fel tein an tuah zungzal nakhnga ṭuanvo a neitu, rian a neitu vialte taksa, thinlung, thlarau in damnak pe zungzal hna law kan miphun tu ah caah chanchuahtu ah Bawipa hmang zungzal ko hna ti zongah na sinah zaangfah hal in kan in nawl ṭhan. Zan caan ah Bawipa kan ram caah Bawipa a ummi hna, kan ralkap hna le Bawipa cu rian a ṭuanmi hna, khuasiknak le khuasik lak le Bawipa kik lakah khua an sak tikah Bawipa Cuticun Bawipa angklum ei awk nei loin Bawipa retheih in um lio caan zongah cu angklum ca hlutu vialte hna ca zongah Bawipa kan lawm i nangmah nih thluachuah bangmal chap hna la Bawipa tuzan caan ah hlu rih lomi zong hi kong lam an theih tikah hin Bawipa umtu thiam loin Bawipa cu an nunnak ah Bawipa siaherhnak zawn ruahnak Bawipa an neih i an zal chung an put ṭhan i Bawipa hi kan fale hna caah Bawipa nun a siangmi si ṭhan khawhnak ding ca zongah na sinah zaangfah kan in nawl ṭhan ko. Tuzaan caan ah kan nih kan chim kan relmi hi Bawipa kanmah pumpak minung ruahnak a si. Minung nih Bawipa vawlei cungah billion paruk sarih leng kan um i pakhat pahnih nih kan ruahnak nih ai palhmi zong a um kho, a hmaan lomi zong a um kho, a dik lomi zong um kho sihmanhsehlaw Bawipa a dik lomi kan ruahnak nih minung a hrawhnak hnga lo nang tu nih kan khampiak law kan chimmi a ṭhami le vaurawng nih an tuahmi thil ṭha nih minung nunnak cu a hlawknak a chuahpiak khawhnak kha nang nih thluak kan chuahpiak ko. Rianṭuantu hlasatu kan far le kan pa le kan u le vialte an nunnak hmang chin lengmang ko hna tiah lunglawmhnak he zaangfah hal buin na fa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Mizapi kan zohtu thaizan ah kan i tong ṭhan hna lai. Ah, bye bye. Mm.